Персайнаг поэт, поэмӕ Шах-Намэ-йы автор Фирдоусийӕн сӕвӕрдтой бюст Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Абон ӕй кадджын уавӕры байгом кодтой. Мадзалы кадджын уазӕг, Ираны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Мехди Санаи. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет ӕмӕ Иран ахуырады къабазы снысан кодтой хӕлардзинады фӕндӕгтӕ. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон Тегераны университетимӕ ӕмгуыст кӕны. Ӕппыныдзух студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ кӕрӕдзимӕ ӕмбӕлынц. Дыккаг аз кусынц Иран в современном мире, зӕгъгӕ, иумӕйаг программӕйыл. Фердоусийы бюст сӕвӕрдтой университеты кӕрты историкон факультеты бӕстыхайы раз. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Огъуаты Алан куыд зӕгъы, афтӕмӕй Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад паддзахадон стипендитӕ снысан кӕндзӕн Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты цы ирайнаг студенттӕ ахуыр кӕны, уыдонӕн. Цӕгат Ирыстонӕн ӕппӕт фадӕттӕ дӕр ис, цӕмӕй Цӕгат Кавказы республикӕты хсӕн суа наукон-ахуырадон ӕмӕ культурон центр Иранимӕ.